sabrosura, Uy, Juancho, nos diste en la yugular. Yo menos mal, estoy cogiendo la suave hoy. Uno que otro traguito. Porque donde yo le siga el ritmo a esta sabrosura, yo me voy borracho, compadre. Pero bueno, lastimosamente llegó la hora de irnos. De verdad que muchas gracias por habernos acompañado. De verdad que para mí, en lo personal, lo dice Julio Rojas, para mí fue un honor haberles cantado toda esta noche al lado de un gran compañero como él es Carlos Mario Parra. Gracias, Un grande como él es Juancho La Estrella y estos invitados de lujo que tuvimos esta noche. Pero compadre, ya hay otras bambalinas, pedí el permiso para otra canción más. Pero entonces, como él nos tiró a la yugular, vamos a tirar a la yugular a Juancho. A ver, ¿qué pasó? Vamos a tirarnos un paseo completo. Bueno, complázcame, a ver. Un paseo sabroso. Diga usted. Te voy a dar la opción de que cojas. Dime tú de La Estrella, dime tú, papi. No, pero de los que no son comunes. Vamos a tocar Carmen Gómez. Ya está tarde, ya la gente está con temple bravo. Que entre otras cosas aprovecho para darles las gracias. Esto no es fácil hacer. Esto que vamos a hacer no es fácil. Pero lo hicimos con todo el cariño, con todas las ganas. Disculpen los errores. Lo que queríamos era llevarles alegría y que pronto nos veamos. Vamos a cerrar con Vallenato Criollo de lo que yo grabé con Silvestre, Carmen Gómez. No se diga más, Juan. ¿Complacido? No se diga más. Complacido. ¡Suelta La Estrella! ¿Tú no tienes canción mala? Para Ruskin Espitia, saludos al gran Mandy y a la linda Emilia, la linda. Sabrosura, Juan. Hay un concurso que se forme. Hay buscando mujer perfecta. Y un concurso
prontico, Juan. Prontico. Antes de irnos, Juan. Quiero que me hagas una sabrosura, Juan. No nos podemos despedir así. Una sabrosura de las tuyas, de la estrella. ¿Qué dice, Juan? Lastimosamente se nos acabó el tiempo, pero sé y espero que ustedes la hayan pasado allá en su casa igual de sabroso como nosotros la pasamos acá. De verdad, muchísimas gracias por su tiempo, por estar con nosotros, por apoyar a Juancho, a Carlos Mario, Julio Rojas, a los de Juancho, a todos nuestros muchachos, gracias. De verdad que fue una noche espectacular. Y de la estrella, vamos a cerrarlo con sabrosura. Sentimiento.